Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel aqibatu lil muttaqin. Sallallahu ta'ala ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'alaga maqtovlar aytib, Peygamberimiz Muhammed Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve salam salavatlar aytib, Mishkatul Masabih kitabından gelgen jerimizden inşallah sabaqlarımızды başlayız. Biz buga çeyin janağı şehit bolup ötkönдөр tuurasında süйлеп atkanбыз. Andan keyinki gelgen hadisten başlap ketебиз. Qala al-imamu al-muhaddisu at-Tibrizi rahimahullahu ta'ala ve adamallahu naf'ahu fi'd-darain amina ila an qala ve an Aişete radıyallahu ta'ala anha qalat sa'altu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem عن الطاعون فأخبرني أنه عذاب يبعثه الله على من يشاءه وأن الله جعله رحمة للمؤمنين ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد Ravahul Bukhariyyuh. İmam al-Bukhari özünün Sahih kitabında rivayet kılgan hadis. Keda aytışat, şu ağacı bardığın toптоп alıp dayıf hadisleri de ayta öğret, anan jomoq ayta öğret dep aytışat o zamandağı. Bu Sahih Bukhari'de hadis. Kimdegi oşo sabakta dayıma dayıf hadisat jomoq ayta öğret dese, Mulla Ali Qari'nin etikatı boyunca imandan çıkıp ketet. Antkeni biz köpünçө sahih hadislerdi aytabыз. Bukhari'den, Muslim'den, muttafaq aleyhine gede ayatlarda koşuyoruz. Anan tolko jomoq aytıp dayıf aytat dep aytkan adamlar, bular dayıfke çıgara turgan bolsa arasında mutawatir hadistler gelet. Anan Kur'an ayatlары dagы var, imandan çıgat. Antkeni oşol Kur'an-ı Kerimdegi je mutawatir hadistler dayıf dep aytkan al жакшы эмес. Zanni деген söz bolot. Al tуура эмес. Al qat'i subut. Bul İmam Bukhari özünün El-Cami Es-Sahih kitabında rivayet kılgan sahih hadis. Hazreti Aişe nekemiz aytat, men Peygamberimiz Aleyhisselam'dan taun, çuma oorus jönündө suradım deydi. Çuma oorus jönündө suradım deydi. Suraganda fa akhbarani ennehu azabun. Peygamberimiz men aytты deydi, al ooru bul azap dedi deydi. Azap, Allah'ın azabı dep aytты deydi. Yeb'azuhullahu ala men yeşâ'uh. Kuday Taalam kimge kaalasa, oşol adamga mına oşol azapты jönötöt dedi. Ve annallaha cealehu rahmeten lil mu'minine. Alim Allah Taala mına oşol oorunu mu'mindarga ırayım kılıp jönöttü. Mu'min emeslerge başkalarga bul azap, bul kıyna olsa mu'mindarga bul ırayım, rahmat, merim bolup jönötüldü deydi. Leyse min ahadin يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد. Kimdin deydi, qaysi bir musulmandın yaşagan жерinde çuma orusu kaptap ketse, oşol jerde sabır kılıp çıkıp ketpestен, sooptan ümit kılıp, anan Allah'tın takdırga жазганынан başka hiç nerse bolboyt. Bardық нәрсе тағдырға жазылған болот деген этикат менен ошол жерде калса дейт, бул адамга шейиттин сообундай сооп жазылат деди. Ошол жерде калсаң деле эмне тагдырыңа оору жазылбаган болсо оору сага жукпайт. Тагдырыңа жазылган болсо жугат. Ошон үчүн тагдырга ишенип иман келтирип, ошол жерден кайтып чыгып кетпестен ооруларга жардам берип, сооп үмүт этип сабыр кыла турган болсоң, анда ошондо сага шейиттин соо жазылат дейт. Бул дүнүйө мына ушундай дүнүйө. Бул дүнүйө момун
Башкаларга азап болгон нерседен өзүнө ырайым тилеп алат. Демек ниет менен, сабырдуулук менен, соп үмүт этүү менен, Аллах Таалага ынануу менен башкалар үчүн азап болгон нерсе биз үчүн ырайым мээрим болот. Тагдырга тем берүү, тагдырга моюн сунуу адамдын мусулманчылыгынын бактылуулугуна ошого келип такалат. Ошол кыйынчылыктын өзүнөн өзүңө ырайым кылып ал. Айтат го, адаттарды ибадатка айландыргыла дейт. Адаттарды ниеттер менен ибадатка айландыргыла. Мына бул жерде момун азапты өзүнө ырайым мээрим кылып атат. Ыйман менен. Кээ бир адамдар бар, өмүрү бактылуу аябай. Кыйынчылык жашайт, курсак ач башка, бирок анын көңүлү аябай ток. Анткени рухунда ал өзүн өзү бактылуу кылган инсан. Анда ыйман деген уютку бар, негиз бар. Ыйман деген уютку бар, ыйман деген негиз бар. Bir nesi aytkım gelip ketти. İnternette bir çoğun өлkөнүн padişası Peygamberimizin tukumlarının birinin kanından alıp kanına kuydurup oşonu jariya kılıp atышат. Аны бирөөлөр жакшы көргөнү бар, бирөөлөр жамандап атканы бар, бирөөлөр уютку, пашты уютку деп жамандап шылдындап атканы бар. Шылдындаган туура эмес. Туура Пайгамбарыбыздын хижама кылганда канын соргондо төкпөй жутуп жиберген, ошо канга тозок оту арам, мен да ошол себептен тозокко түшпөй калайын деген үмүт болгон, табаррук кылган пайгамбардын канын. Бирок бул пайгамбар задалардын бардыгынын каны ошондой деген сөз эмес. Яни пайгамбардын рух тукумунун бардыгы пайгамбардын тукуму болгон үчүн бейишке түшүп калат деген да этикат жок бизде. Алар туура жүрсө, түз жүрсө ошондо бейиш болот, болбосо алардын жамандак болуп калышы ыктымал, Кудай сактасын. Аны эми азыр адамдар ошол пайгамбардын каны менин канымда бар дегенде бул жакшы күмөн, жакшы үмүт менен гана ушундай кылып атат, бирок ошону менен бейишке кирип кетем деген сөз ал кыйыныраак маселе. Анан бирок ошону шылдындаган ал туура эмес маселе. Эми ал машруу эмес. Андай болсо аларды каны кымбат болуп кетпейби бардыгыныкы эле. Адамдардан да басак эле канын алып алып, канына куюп алып, андай жок. Аны колдобойбуз биз. Колдобойбуз, ал нерсенин кереги жок. Ар нерсе амалы менен Кудай мамылга ниетке жаша кете бериш керек. Анан пайгамбар задалардын канын алып куюш дегенде мода кылбаш керек. Ал туура эмес. Бирок аны шылдындаганда туура эмес. وعن أسامة ابن زيد رضي الله تعالى عنه قال жанагы сабыр кылып дегенде чыгып кеткенге мүмкүнчүлүгү болуп туруп ошол жерде калса деген сөз. Сабырдуулук качан айластан отуруп мен сабыр кылып атам деген болбойт. Сабырдуулук деген сабырдуулук кылбай койгонго, күчүңү көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгүң болуп туруп, күчүңү көрсөтпөй койсоң, кыйын экенин билдирбей сабыр кылып калсаң, мына ошондо сабырдуулук да. Пайгамбарыбыз алейхиссалам баратса бир кабырда бир ая жатып улууң шыйлап атат. Анан пайгамбар алейхиссалам барып, "Ой аял" деди, "Сабыр кыл" деди. Дегенде аркасын карап коюп осуну айтты. "Сенин башыңа, менин башыма келген түшкөндө сен дагы көрөт элем сени дагы" деди. Пайгамбар өтүп кетти. Аял өзүнө келип турган жанында айтты, "Ey, каттуу айттың сен. Туура эмеске айттың. Сага Мухаммед пайгамбар келип ушундай деп айтты эле. Сен ошого ушуну жооп бердиң" дегенде аял чочуп кетти. Эмне деген шумдук? Деп барып пайгамбарыбыздан кечирим сураган пайгамбар айтты, "Сабырдуулук" деди. Чарчап калганда отуруп калган сабырдуулук эмес. Ошол кыйынчылык башыңа түшкөн алгачкы учурдагы сабырдуулук, мына ошол сабырдуулук деди. Бирөөдөн өзүң таяк жеп калып, таяк жей турган эле болчуң, тим эле койдун да болбосом дегениң жок. Таяктап кое турган болуп тим койсоң, ошондо тим кой. Ошол сыяктуу сабырдуулук кылбай койгон мүмкүнчүлүгүң болуп туруп, бирок өзүң карманып сабырдуулук кылсаң, мына ошондо сен эмне чыныгы сабырдуулук кылган болот экенсиң. وعن أسامة ابن زيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطاعون رجز أرسل على طائفة من بني إسرائيل أو على من كان قبلكم فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه متفق عليه. Эми хадисибиз Бухари Муслим хадиси. Бул да аябай сахих хадис. Усама ибн Зайд айтат, пайгамбар алейхиссалам айтты, чума оорусу риджун бул азап деди. Аллах Таала муну жөөттөрдүн тукумуна жөнөткөн азап деди. Же силерде мурда өткөн коомго жөнөтүлгөн азап, эгерде кайсыл бир жерде чума оорусу
Келте деп коебуз кыргызча. Келте оорусу бар деп уксаңар, ошол жерге барбагыла. Эгерде кайсыл бир жерде келте оорусу бар деп уксаңар, ошол жерге барбагыла. Эгерде силер ошол чума келте оорусу бар жерде жашап аткан болсоңор, ал жерден чыгып кетпегиле деп айтып атат. Кыргызча муну мынтип которобуз. Тирүү болсок бир дөбөдө, өлүү болсок бир чуңкурда деп которобуз. Кыргыздын бир макал сөзүнүн бардыгы мына ушул хадистерге бап келет. Көрдүңбү? Качып кетип калбаш керек. Кыйынчылык болгондо, жакшылык болгондо баарында бирдей болуш керек. Сен чыгып кетип калсаң, ал жерде адамдарга ким жардам берет? А бирок ооруп кала турган болсо, сен барып козгоп жибере, баргандан ооруп кала турган болсоң, ошол сага жукту деп өзүңө өзү кыйналасың анда. Ал жукпай турган оору. Бирок ошол ооруп калсаң, ошону жукту деп сен этикатың ошондон бузулат. Ошон үчүн проблема болгон жерге барба, а проблема болуп калсаң андан кетип калба. А кээ бир адамдар эмне өзүн баатыр сезип алат. Такыбалык кыл, ошака барып алат, жок, ал көр такыбалык, ал туура эмес маселе. Кайсы бир жерге бара турган болсоң, проблема боло турган болсо, ошол диниңе зыян тие турган болсо, ошол нерсеге бут таштаба. Таваккул ар нерсени тактап, өлчөп, билип, акыл эске салып, анан ошону Кудайга тапшырып тобокел кылганда болот. Анан жөн эле ушу бисмилла деп кетип калган болсоң, ал таваккул эмес. Ал таваккул жөн эле курулай таянган болуп эсептелет. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال الله سبحانه وتعالى إذا ابتليت عبدي بخبيبتيه ثم صبر أو وصله منهما الجنة يريد عينيه رواه البخاري. İmam el-Bukhari'nin sahih hadisinde Hazreti Enes radıyallahu ta'ala anhu aytat, Peygamberimiz aleyhisselam'ın mınday dep aytkandыгын uqtum deyt. Allah Taala aytты deyt, egerde pendemdi eki sүйүктүүsü menen gözүн айтып атканы сынап алып койсом дейт, ошого пендем сабыр кылган болсо, эки көздүн ордуна бейиш берем деди. Эки көздүн ордуна бейиш берем деди. İnsan эгерде Кудай Таалам эки көзүн же бир көзүн алып койгон болсо, ага кыжаалат болбосо, ошого шүгүр кылса, Кудай мага бейиш берет. Ошол пендесинин берип аткан жакшылыгы. Мисал үчүн, Валиллахил масалул а'ла, ата эне баласына жамандык каалабайт. Ошол баласы жакшы болсун деп кээде аны тарбияга чакырып уруп койсо, бала убактылуу таарынат. Же баласы балмуздак жегиси келсе, ооруп каласың деп энеси балмуздак алып бербей койсо, бала убактылуу таарынат. Бирок мунун келечегинде жакшы экендигин бала сезе албайт, а кийин чоңойгондо ата-энесине ыраазы болот. Ошол сыяктуу эле Аллах субханаху ва таала пендесин бейишке киргизгиси келсе, анын эки сүйүктүү болгон көзүн алып койгон болсо, ага шүгүр айтсын, сабыр кылсын, Кудайым ал адамга бейиш берет. Эгер ошого сабыр кылып, тагдырга тен берип, моюн сунуп аткан болсо, ал адам билсин, ал адам иншаалла жаннат бейиштик адам деген сөз болот. Эч качан маалыбаган, көзүнүн көрбөгөн, эч качан өкүнбөгөн адамдарды көрөсүң. Алардын кайраты сеникинен көбүрөөк. Алардын бир мындай ышкы сеникинен күчтүүрөөк. Динге жакшылык кылам дегени, башка дегени эсиң ойт. Кээде ушундай. Урматтуу бир туугандар. الفصل الثاني عن علي رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي وإن عاده عشية إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح وكان له خريف في الجنة رواه الترمذي وأبو داود. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu aytat, ikinci fasılda Peygamber aleyhisselam aytты deyt. Qaysı bir musulman başka bir musulmandı erteң menen ооруп жатканда зиярат кыла турган болсо, ияда, ада деген сөз бар. Бул дагы зиярат кылуу, бирок ооруган адамды зиярат кылуу деген сөз болот. Адамды зиярат кылса дейт, ага дейт 70,000 периште кеч киргенге чейин салават айтып турат дейт. Периштелердин салават айтуусу ошол адамга ырайын тилеп дуа кылуусу.
Sen eğer ertemenen bir adamdı oğrup atkanda ziyaret kılıp, oğrukhanaga varıp, alabalını sorap koysan, geçeyin 70.000 perişte sana dua kılıp durat eken. Alemi bir adam geçke mal ziyaret kıla turgan bolsa, taң atkanга çeyin 70.000 perişte ağa salavat aytıp, ırayım tilep dua kılıp durat deydi. Jana al adamga beyişten dayı bir bakça verilet deydi. Beyişten bakça degeni üy, anan üy bakçanın içinde olur. Korojay degen söz bu. Bakcay degen söz. Demek oğurlu adamın gönülün alu, buna uşunçalık dengelde emne daraja eken. Biz aytabız bir adam meçit salgan bolsa özüne beyişten üy kuruptur dep aytabız. Elemi bir adamdı ziyaret etip koygan bolsa oğrup atkan adamdı, oşol adamga üy emes, aga bütünde bir baktı, emne Kuday Taala nasip kılar eken. Abu Davud rivayatında. Demek adam oğrup atkanda ziyaret kıluu al jöndөн jön emes. Muna cemaat maksat emne? Maksatı 2 gün, 3 gün, 4 gün namazga gelbey kalgan bolsa, anı ziyaret et suraş gerek barıp. Belki büyünen çağılbay kaldı, belki muhtaçsın jardamına degen mesele. Cemaat, oşol meçit, anan keyin imam burulup oturup karap, oşonun bardıq hikmat emne? Oşol adamlar birin joktop, egerde oğurup kalsa, anı ziyaret etsin degen mani. Ziyaret etsin degen mani. İmam Tirmidhi, İmam Abu Davud rivayet kıladı. Uşul hadisten bilgenibizde adam oğurup atkanda söz türde ölüp kala turgan oğurup oluş şart emez. Tişi oğurup atkan bolsa dele, başı oğurup atkan bolsa dele, azırak oğurup olsa dele adam ziyaret kılgan bolsa, uşul soğupka teң şerik bolot. Adam antkeni azırak oğurusa dele, adam özün oğuru sezip kalatdagı, anan oşonda dostoru gelbey kalgan bolsa, demek oğurup kalsam bular gelbey koyot eken go dep şaytan vasvasa kılat. Oşon üçün azırak oğurup kalgan bolsa ziyaret kılıp tursan, adamın көңүл tolup durat degen mani. Gördün mü? Bütünde alam buzulat. Adam oşondan dostluktan ajırap ketet. Menge kapı Kur'an okutkana gelbedinden kırgızın sözü var. Oğrubastam görüp koybodun degen sözü var. Oşondan emne dostluk kattaşpay kalat. Gördüңөр mü? Demek mamile buzulat, koğum buzulat degen söz. Azırak oğurup kalsa dağı ziyaret kılgan hareketin görsök inşallah jakşı bolot. Bir dostumuz oğurup kalıp içinde ele oğurup duruyorduk. Anan biz 4-5 ziyaretka barıp oturup alsak aytat, sizler gelip kayra oğurup küçöйтүp koydуңар, sizlerge süyleyim de oturup suuk тийгизип aldım dep tamaşalayt. Andan adam көңүлү көтөрүлөт. Şonuň üçin hurmatly bir tugandar, adam oğurup kalganda ziyaret kılıp barıp, alabalyn surap turgan bul emne mustahab paygambarыбыздын sünneti. Wa an Zayd ibn Arqam qala adani an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem min waja'in kana bi aynayya rawahu Ahmad ve Abu Davud. Hazreti Zayd ibn Arqam aytat, Peygamberimiz aleyhisselam menin 2 gözüm oğurup atkanda meni ziyaret kıldı deydi. Kende gündü katты karaganda, gün çak düştü, je başka bir nerseden aytır adamın gözü oğurup kalganda, oşondo dagı Peygamberimiz aleyhisselam meni rivayet kıldı deydi. Kebir Hanafi alımlar aytışat, egerde bir adam tişi oğurup varsa, je gözü kiçini oğurup kalsa, anda ziyaret kılıştın gereği yok. Anda her bir adam oğurup durat, anda ziyaretten kolun boşa yoğurat da alımdır aytışat deydi da. Birok mullali karetet, naushul hadis, oşalardan barın jokko çağırat, biraz oğurugan bolsa da adamın göңülü nazik güldey olup, anı ziyaret kılıp durgan jakşırak deydi. Demek Hanafi alımlarımız özleri delegede iştihat kılıp, iştihatı tuğra emes bolup kalı ihtimalı toluk türde urmatlı bir tuğanlarım var. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء وعاد أخاه المسلم محتسبا بوعد من جهنم مسيرة 60 خريفا رواه أبو داود. İmam Abu Davud Sicistani'nin Sunan kitabında Hazreti Enes ibn Malik aytat, Peygamberimiz aleyhisselam aytты deydi. Kimde darat alsa, algan daratın mıhtılap, jakşılap, toluk kılıp alsa. Andan keyin özünün musulman bir tuğanın soğup, ümit etip ziyaret etse oğurup atkanda. Anda bul adam menen tozoktun ortosu 60 yıldık alıstatılat deydi. 60 yıl möhnet. 60 yıl degende ne degen söz? Adamды karmatı tozokka taştay versen, oşogo jete turgan jol uşunçalık alыс bolot, 60 yılda düşe turgan alыс jol degen söz da.
Bürötler öyle düşüp kala turgan. Yok. Oşonçalыk alыс tatılat bul degen söz tozokton чыгуусуна sebep bolot, tozokton alыс bolup atat degen maani. 60 yıldık emne yol alыс tatılat tozokton deydi. Peygamber hadisinde barız bilemiz de sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Haram degen anık, halal degen anık deydi. Ökön ortasında şekti gümöndü yerleri var deydi. Oşon üstüne şekti gümöndü yerlerden açıkça kaçık kılay dep aytat. Antkeni şekке düşüp kalgan adam tozokko düşüp kalgan oңой эле болот. Misal üçün bir adam padişahın koruğunun janında uy qaytarıp жүрген bolsa korkunçturak. Gözün mындай bolsa uyuң çunandagан boydan araka kirip ketişi mümkün. Alысыраак qaytargan bolsoň uyuң çunandasa delе çurkap kel жетип alasың, başka çarçap kalat, başka nerse. Oşol siyahtуу tozokton 60 yıldık alыс atılat degen söz bul tozokko düşүү ыктымалы bul adamdыкы azayat, beyişke чыгуу ыктымалы bul adamdыкı көбөйөt degen maani. Buga tozokko düşө turgandan alыс tatılgan ушундай bir korgonuştar berilet degen söz. Demek adamdарды ziyaret kılуу mına ушундай daarat menen bargan. Gördüңөрбү? Daarat menen barıp atat. Mustaqap amalga daarat alıp atat. Mına oşo tarikat. Mına oşo tasavvuf. Daima daarat menen жүрgөн. Az biröөгө ayt, daarat menen bar, ziyaret kılabыз dese, estağfirullah dep bid'at deşet. Jok mına. Doğrukanaga ziyaretke bargan adam daarat menen barıp atat. Mustaqap amalga. Demek sünnet amal başka nerselerge jönelip, ata-eneň uçuraşkana bargan bolsoň daarat menen bar. Çimbi? Maselete turgan bolsoň daarat menen ayt. Demek daarat menen жүрүүнүн fazileti mına uşul жерден dagы açıgıraak bilinet. Wa an ibn Abbas radıyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma min muslimin ya'udu musliman feyaqulu sab'a marratin es'alullahal azima rabbal arşil azimi en yeşfiyeka illa şufiye illa en yekuna qad khadara ajaluhu ravahu Abu Davud ve Tirmizi. İmam Abu Davud, İmam Tirmizi rivayet kılgan hadiste Hazreti İbn Abbas aytat. Peygamber aleyhisselam aytdı deydi. Kimde kim bir musulmandı ziyaret kılıp durup 7 jolu bul duanı aytsa söz türde şifa bolot deydi. Biroq ölümü kelip kalgan bolsa ölümgө şifa bola albaydı. Ajalı jetpegen ele bolsa oşol dua şifa bolot deydi. Biroq oşol duanın şartı iki şartı var eken. Birincisi ziyaret kılıp barış kerek eken, ikincisi 7 jol aytış kerek eken. Anan tarat menen bolgon jakşırak аны murdaki hadisten aldık biz. Demek tarat menen ziyaret etip barıp 7 jolu bul duanı aytsanız ajal ele kelbegen bolsa anda şifa bolor eken. Al dua eken? Es'alullahal azima Rabbal arşil azimi en yeşfiyeka. Ulu Allah Taala'dan sorayımın deydi. Ulu arştın eğisi bolgan Allah Taala'dan sorayımın sana şifa berүүnü. Jön ele kadimki söz. Bolgon Allah'ın uluktap sorap atasın. Allah'ın uluktap ulu arştın eğisi bolgan. Ulu Allah Taala'dan sorayımın sana şifa versin degen söz. Allah şifasını versin. Kede biz karasak Kudayım koldaсын dep koyabız. Allah şifa versin dep koyabız. Jok. Allah'ın uluktap, anı maktap, andan ne şifa suragını. Oşonda şifası kabul bolat. Her nesenin makamı var. Allah Taala dep. Allah Azze ve Celle dep. Allah Subhanahu ve Taala dep. Bardıgan uluk bolgan, çeksiz kudret eğisi bolgan, rızkı verүүчү, jokton bar kılуучu Allah Taala'dan surayım, dua kılam, Allah'ım sana şifa versin desen, Kudaydı uluktasan, oşol kabul boluşka bolgan emne jol degen söz bolat. Peygamberimizin hadisinin her birinde özünçe urma hikmet var. Mına oşun 7 jol aytışın gerek eken. Es'alullahal azima Rabbal arşil azimi en yeşfiyeka. Es'alullahal azima Rabbal arşil azimi en yeşfiyeka. Es'alullahal azima Rabbal arşil azimi en yeşfiyeka. Dep dua kılsa. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم من الحمى ومن الأوجاع كلها أن يقول بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل إرق نعار ومن شر حر النار رواه الترمذي وقال هذا حديث غريب لا يعرف إلا من حديث إبراهيم ابن إسماعيل وهو يضاعف في الحديث. Hazreti İbn Abbas aytat,
Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты, пайгамбар алейхиссалам адамда дейт температура болуп, градус көтөрүлгөндө жана денесini bir жер ысытмалап ооруган учурда мына ушул дуаны үйрөтөр эле дейт. Ошол денеси ооругандын бардык түрүнө дейт. Бардык денеси ооруган бардык түрүнө ушул дуаны үйрөтөр эле дейт. Кантип айтканды? Бисмиллахил кабир. Аузу биллахил азим. Мин шарри кулли ирқин наарин ва мин шарри харрин нари. Ар бир атырылып чыгып аткан кандын жамандыгынан, ириң чыгып, башка чыгып, бирнеке чыгып, адамдан чыгып аткан жамандыктан, ошондой эле тозоктун ысыгынын жамандыгынан, о Кудай Таалам, сени менен сактанамын. Улуу Аллах Таала сени менен сактанамын, жана эң чоң улуу азим Аллах Таала сенин атың ысың менен ошондон сактанамын деп дуа кылса, дуа кылган үйрөтөт эле пайгамбарыбыз дейт. Имам Тирмизи бул хадисти риваят кылып, бул хадис гариб хадис, бул хадис Ибрахим ибн Исмаил тараптан айтылынат дагы, ал хадис илиминде даиф деп айтылынат дейт. Демек хадис даиф деген маани. Хадис даиф хадис, бирок фазаилде, дуаларда аткарса боло берет. Теге эле дуада хадис эмес, өзүң деле дуа айтсаң болот. О жараткан Кудай Таалам, сен улуксуң бардыгын, рызкыңды сен бересиң, мага шыпа бер деп айтсаң деле дуа боло берет. Бирок пайгамбарыбыздын өзүнүн лафзи менен, оозундагы сөзү менен айтылгандын өзүндө бөлөкчө береке бар. Демек дуасы кандай экен? Бисмиллахил кабир, аузу биллахил азим, мин шарри кулли ирқин наар ва мин шарри харрин нар. Дагы бир айтам. Бисмиллахил кабир, аузу биллахил азим, мин шарри кулли ирқин наар ва мин шарри харрин нар. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من اشتكى منكم شيئا أو اشتكاه أخ له فليقل ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض اغفر لنا خوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. رواه أبو داود. إمام أبو داود رواياتында Hazreti Abu Darda айтат, Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткандыгын уктум дейт. Кантип айтат эле дейт? Ман иштака минкум шай'ан. Силердин бириңер арызданса кайсы бир жеринен, ден соолугунан дейт. Ау иштакаху ахун лаху. Же бир туган ооруп аткан болсо, фалякул, минтип айтсын дейт. Роббуналлах. Биздин Роббубуз, жараткан Кудайыбыз Аллах Таала, аллази фис-самаи тaqaddasa ismuka. Amruka fis-sama wal-ardi. Анын улуктугу, зикири асманда дагы улук, жерде дагы улук дейт. Бул деген сөз жердегилер дагы, асмандагылар дагы Аллахтын атын улуктап айтышат дейт. Ошондой эле Аллах Тааланын ырайымы асманда дагы бар дейт. О Кудай Таалам, ырайымыңды бизге түшүр дейт. Асмандагы ырайымыңдан бизге түшүргүнүң, биздин күнөөбүздү кечиргениң, жана биздин каталарыбызды кечиргениң, сен жакшылардын жаратуучу Раббысың дейт. Жакшылардын Раббысың дегени жамандардын Раббысы эмес деген сөз эмес. Балким жакшыларга маани берип, жакшыларды жакшы көрө турган сен Раббысың деген сөз. Кудай Таалам баарын жараткан, бирок жакшы пенделерине өзгөчө маани берет деген маани. Бизге ырайымыңды түшүргөнүң дейт. Бизге өзүңдүн ырайымыңды түшүргөнүң жана бизге шифаңдан шифаны түшүргөнүң дейт. Мына ушул биздин ооруга десе, иншаалла айыгып кетет дейт. Бардыгында Кудайды улуктоо, бардыгында Кудайдан суроо турат. Алланы улуктап, андан кийин ушул оорун айыктыр деп сурансаң, иншаалла Кудай Таалам ишеним менен берет дейт. Доктурлар, көп доктурлар менен сүйлөшүп жүргөндө, чоңу деле кичинеси деле айтышат, сен өзүң ошого ишенгин дейт. Анан жанагыдай адамдын денеси деле, жанагыдай жара болгон жер, дене өзүн өзү айыктырат. Аны билебиз да бардыгыбыз, илгери биз жыгылып түшсөк эле Кытайдын кырма дарысты топуракка эле пуф деп үйлөп сээп коет. Эч кандай заражение жок, айыгып кетчү эле жакшынакай болуп. Адамды ишен ушундай болчу экен. Түшүнчүбүз биз. Топурак алып сээп коет элек,
Azır emin seppe ederek açık etip atsan zaражение olup ketет. Андай эмес эле. Этикат якын күчтүү экен бардыгыбыздачы. Мына ушундай болот элек биз. Анан операциялар тигип коесуң, эт өзүнөн өзү жабышып ошентип барып кете берет. Кудайдын кудурети. Демек Аллага болгон ишеним адамдын айыгуусуна эмне тезирээк себеп болот. Мына якын ушул жерде көрсөтүш керек. Анан дыйканчылык кылбай, башка кылбай, якын көрсөтпөй, якынды көрсөтө турган жер умматтуу бир тууганда мына ушул жерде. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاء الرجل يعود مريضا فليقل اللهم اشف عبدك ينكأ لك عدوا ويمشي لك إلى جنازة رواه أبو داود أو يمشي لك إلى جنازة. Hazreti Abdullah ibn Amr aytat, Peygamber aleyhisselam aytты deyt. Egerde bir adam deyt, başka bir oğurlu adamdı ziyaret kılsa aytsın deyt. O yaratkan Kudayım, muna uşul pendene şifa ver. O yaratkan Kudayım, muna uşul pendene şifa bere gör deyt. Al, sana düşman bolgan bir adamdın belin sındırat deyt. Egerde Müslüman oru bassa, o Kudaytan muşuğa şifa ver, al sana düşman bolgan biröөнүн belin sındırat deyt. Belin sındırat degende barıp belin sındırış degen söz emes. Balkim oşonun etikatın, oşonun jaman түшүнүгүн buzup, boşoğa jakşı davat beret degen söz. Adamdın işenç ketip kalsa beli sıngan oşol. Beli sındırgan menen duku tura verse, al sıngan esemiz kayra bitip kala beret. Demek oşol senin düşmanın belin sındırat degen söz, senin düşmanlarına karşı durup berip, davat kılıp din jetkizip ошончо bu musulmanga şifa bergeniň deyt. Je belin sındırmasa dağı senin razılığın için bir cenaze namazga barat deyt. Aytır, bu musulman adam başkalarga neme görsetip jamaatçılık tosa turgan bolot, jok ele degende jamaatçılık tosposo dagы janazага barıp bir paydalı işke soğup bola turgan bir adam bolot. Oşon üçün uşul pendenge emne şifa ver dep dua kılsa jakşı bolot deyt. Antkeni bul jakşı işlerdi kılat. Bul cihatga çıgat. Bul el üçün, din üçün, mamleket üçün güye turgan adam bolot deyt. Dinini tarata turgan adam bolot. Jok ele degende eптеп сектеп болгондо анда janazага barat. Demek musulmançılık bir farz-ı kifaya atkarat. O Kuday Taalam dep dua kılat. Bırak bunda bir mani var. Adam oğru atkanda, oğrugandan keyinkisi jakşılıkka bara turgan bolsa, anda ayıkkаны jakşı eken. Oğrugandan ayıkkandan keyin murdadan jaman jakka barsa anda ölüp kalgan jakşıraak eken. Emne karşı günöөнүн sanын köpöйтүp. Gördün mü? Bu soğuk işlerdi kılat dep, soğup turdu aytып atat. Demek uşul dua kılış kerek. O Kuday Taalam, uşul jakşı olsun, jakşı ola turgan bolsa şifa ver, bolbosун tez ele bara turgan жерine barıp, bu bizni özünü problemasından kutkarsın dep dua kılış kerek. Böyle bala ver dep aytabız. O Kuday Taalam, paydalı bolsa berginin, bala emes bale ola turgan bolsa berbe ele koygonuň dep dua kılsaň, bireler jaman göz menen tiyip karap kalat. Biroq çynygynda toora dua oşol. Bala ola turgan bala berse ele, bale ola turgan bolsa anın keregi jok. Andan göre balası jok ele жүрgөн emne jakşyraak bolup kalat. وعن علي بن زيد عن أمية أنها سألت عائشة عن قول الله عز وجل إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله وعن قوله من يعمل سوءا يجزى به فقالت ما سألني عنها أحد منذ سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هذه معاتبة الله العبد بما يصيبه من الحمى والنكبة حتى البضاعة يضعها في يد قميصه فيفقدها فيفزع لها حتى إن العبد لا يخرج من ذنوبه كما يخرج التبر الأحمر من الكير رواه الترمذي. Hazreti Ali ibn Zeyd Umeyya degen sahabiyeden rivayet kılat. Al Umeyya degen sahabiya Ayşe nevizden soradı deydi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de
Lillahi ma fis semavati ve ma fil ardi ve in tubdu ma fi anfusikum ev tukhfuhu yuhasibkum bihillah feyaghfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ' vallahu ala kulli şeyin kadir. Asmandagılardın jana jerdeginin bardyk Allah Taala'nın milkine taandyk. Eger sizler özüňördögi nerseni açıkka çıgarsaňar dele, any jaşyryp koysoňar dele, Hudaý Taalam bardygyn bilip turat, bardygynyň esep kitebi bar. Hudaý Taalam kimdi kalasa geçiret, Hudaý kimdi kalasa azaptayt. Allah Taala her bir nersege kudretli dedi. Dep turup ikinci bir ayet surady. Leysa bi amaniyikum ve la amaniyi ahlil kitabi men ya'mel su'an yujza bihi ve la yecid lehu min dunillahi veliyen ve la nasira degen iki ayette surady. Bunun manisi sizlerden ümit kılganıňar tilekteriňer emes. Je ahli kitapların tilekleri emes deyt. Kimde kim jamandyk kıla turgan bolsa aga jaza berilet deyt. Allah Taala'dan başka jardan bere turgandagı aga kojoyun bolup hiç kim tapbayt. Jamandyk kılsaň jamandykty söz türde görösün dep atat da. Jamandyk söz türde görösün dep atat. Ana oşolle uçurda Hudaý Taalam kimdi kalasa günösün keçiret dep atat. Ana kimdi kalasa Hudaý azaptayt dep atat. Eki ayatty manisi biri-birine tuş kelbey kaldı. Ökö kanday bolot dep Umeyye enekebis Hazret Ayşe enekebizin şu eki ayatty manisi surap atat deyt. Demek ayatlardyň manisindele sahabalar delegede düşünbey kalat eken. Düşünbey kalıp je ayatlardy biri-birine bap kelbey kalganday bolup anan oşonda eki başka eken mınday eken dep iştihat kıla berbesden bile turganlardan surayt eken. Oşonu Umeyye enekebis kimden Hazret Ayşe enekebizden surady. Suraganda Ayşe enekebis aytdy, men uşunu Peygamber aleyhissalamdan suradym deyt. Uşu sen suragan surany men dagı suradym elem. Oşul men Peygamberden suragandan beri hiç kim menden uşul jönde suray elek, sen birinci jolu surap atasın deyt. Kedi şunda bolot, kedesinden bir sura surayıp, oşol soran sen daha birden suragan bolosun, başka hiç kim sura ömrüňde birle jol oşol suraga jogap bergen bolosun. Muna şunda suralardan biri Hazret Ayşe enekebizge gelipdir. Degende aytat, bul deyt Allah Taala'nın özünün pendelerini erkeletip açuusu gelgeni deyt. Hudaý Taalam özünün pendelerini kattıp aytat kede deyt. Birok kattıp aytkanda kanday? Oşol kılıp atkan işte андай kılbagynyň degen sözü. Her bir jamandygyň söz türde jogap alasın dep atat. Bul degen pendelerge erkeletip korkutuusu deyt. Jemelөөsü degen söz. Hudaý Taalam kalasa geçirip jiberet. Birok söz tür jazalasın degen söz bul özünün pendelerin jemelөөsü jamandyk kılbagılar sizler. Sizler bir jamandyk kılsaňar oşol jamandygyň günөөsü keçirilbey turganda elestetip jamandyk kılbagılar. Birok Allah Taala kalatan dile geçirip koyot dep aytkan sözü. Hiç wagt ayatlar biri-birine karama karşı gelbeyt deyt. Dep aytyp atat deyt. Allah Taala deyt, pendesine berilgen tana temperatura ısıtma bolup orugan, je denesinde bir kızık bir bunday bir kişine bolup, je bir dünýösünden bir kişinesi jogolup ketip, je çöntögünde salgan bir nesesi tiyini düşüp kalıp, oşoga kıjalat bolgon bolsa dele, Allah Taala oşol pendesine oşol kıjalat bolgondygy üçin sowap beret deyt. Bul degen söz bir jamandyk kılıp alsa, Hudaý Taalam geçiribey koyot eken dep kıjalat bola turgan bolsoň, oşol bolgan kıjalatçylygyňa dagı sowap berilet deyt. Demek günöge buşayman bolu. Kılgan işke şonu bekar kılgan eken may, bekar kılgan eken de özünçe kıjalat bolsoň, dıkat bolsoň özünçe. Ana şoga da Hudaý Taalam sowap berer eken. Adamda kıjalat bolusu dagı dele bolsa adam boydan ekendigi. Dagı dele bolsa günöөнü günөө dep bilip atkandygyndan kabar beret. Demek adam boludan kalelek degen söz. Demek bul adam dagı dele antkeni bul kılgan işine günөөsüne buşayman bolup atat deyt. Muna oşol buşayman bolgondun özün Hudaý Taalam jakşı göret deyt. Bul tiri jürek degen söz. Bul ali ölelek taş bolup kalayelek jürek degen söz. Egerde bir adam oşentip kıjalat bola turgan bolsa deyt, anda Hudaý Taalam janagı temirden taza altındy kantip suurup çykkanday ele adamdy günödөн oşan suurup çıgat deyt. Altınga temir aralaş başka bolup temir altın çıgara turgan bolgonda oşonu eritip başka alıp janagıday altın çıgarın bir metodikası var da. Altındy kantip suurup alıp bölüp çıgarsa deyt, Hudaý Taalam oşol adam buşayman bolgondygy üçin anın günөөlerini oşentip suurup çıkıp adamdın günөөsünden arıltat dep Ayşe enekebis suraganda Peygamber aleyhissalam jogap bergen eken. Demek başka kıyınçılık gelgende oşoga buşayman bolup
Анан бирөөгө жаманчылык кылбасаң, же өзүңдүн деле бир нерсени жоголуп кетти, бушайман болсоң дагы, анткени кыргызда бир сөз бар. Качканда Кудай дейт, кууганда Кудай дейт деп. Качканы эмне жетпей калсын дейт, Кудайым Кудайым деп, кууган жетип алайын дейт. Айтор ушундай. Кудай сизге көбүрөөк түшөт. Адамдар көп маселе сурайт, анан кийин мага түшкөн маселелердин эң эле кызыктарынын бири мына ушундай суроо сурашат да, түрмөгө түшүп калса кантип чыкса болот депчи. Анан ошону окусаң, Кудайды мынча эсте, Фатиханы мынча оку, муну мынча оку деп. Эми бул деген сөз ал окугандан эмес, Кудайды эстегенден, Кудайды эстесең анан Кудайым сага жакшылык берет, Кудайды көбүрөөк зикир кыл деген сөз да. Кудайды көбүрөөк зикир кыл деген сөз болот. Адам ооруп атканда о Кудай деп ошентип онтоп эстеп турат, демек анын даражасы Кудайды эстөө менен көтөрүлүп турат. Ошого чейин эле эстей бере турган болсоң, анда ошол балелер сага келбейт деле болчу. Эстеп отпайсың, анда эмне кереги бар эле? Ушундай сөз да, зикир менен жүрүш деген сөз да. Ва ан Аби Муса ал-Аш'арiyy anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qala la yusibu abdan nakbatun فما فوقها أو دونها إلا بذنب وما يعفو الله تعالى عنه أكثر وقرأ وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير رواه الترمذي. Keyinki hadis, andan dağı bölükçe bir жақшы hadis. Hazret Abu Musa aytat, Peygamber aleyhisselam aytты deydi. Pendege bir kıyınçılık gelip, bir denesine oğru gelip, jamançılık gelip kalsa, kiçine olsa, andan көбүрөөк, azırak bolsa dağı deydi, oşonun bardığı bir günü ösçün bolat deydi. Bir günü kıldın, oşoğa sana oğru gelet. Oşoğa sana kiçine kıyınçılık gelet deydi. Azırak, koluna tikenek sayılıp ketken bolsa dağı bir azırak kılgan günüğün üçün deydi. Biri Kuday Taalam köün keçirip jiberet deydi. Kuday Taalam köün keçirip jiberet deydi. Dep turup sizlerge kандай gana başыңarga balaya түшпөсүn, ошол колуңардан өзүңөрдүн кылган ишиңердин кесепетинен Кудайым көбүн кечирип жиберет деп Шура сүрөсүнүн 30-аятты Аллах Тааланын элчиси пайгамбар окуп берди. Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум. Силерге келген бале дейт. Бул өзүңөрдүн кылган кесибиңерден бале деп атат. Демек биз кылган ишибиз менен өзүбүз кыйынчылыкты талап кылып сурап алар экенбиз. Кудай Таалам ошол нерседен баарыбызды сактаган болсун. İmam Tirmizi rivayetinde. Ve an Abdullah ibn Amr قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد إذا كان على طريقة حسنة من العبادة ثم مرض قيل للملك الموكل به اكتب له مثل عمله إذا كان طريقا حتى أطلقه أو أكفنه إلي أو أكفته إلي. Hazreti Abdullah ibn Amr aytat, Peygamberimiz aleyhisselam aytты deydi, egerde bir pende жақсы жолда жүрген болса deydi. Кейде китептерде хадистер жарымы калып кеткен башкалар болот да, шарт ошону толуктап айтып берет. Матында жарымынан калып кеткен. Адам басып атканда калып кетиши мүмкүн машинкелерден. Ошого азыр биздин хадис келип туруп, иле деген жерден токтоп, элем калган жагын эмне шарх менен улап кетти, шартта биягында бар дейт. Инсандын эмгеги дайым ушундай болот, кээде калып кете берет. Айтат, эгерде бир пенде ибадатында жакшы болгон болсо, жакшы ибадат кылып жүргөн болсо, андан кийин ооруп калган болсо, күчү келбей калса, айтылат периштеге дейт, ага вакил кылынган периштеге, сен мунун жанагы ден соолугу чың убагында, бетин тырыштырбастан күлкүсү жайнап турган убагындагы ибадатты буга жазгының. Муну мен ден соолугун чың кылып, кайрадан соодон кошконго чейин, же мага кайтып келгенге чейин ошентип жазылып турат дейт.
Демек адам ооруп атканда эс алыш керек. Калыс деген бир шакиртибиз көлдүк жанталашып окуйт, өлүп кала турган болуп окуйт. Анан ооруп калыптыр Египетте. Анан ооруп калып, анан жанагы свет көп келсе түшүп калат го, жанагы азыркы үчөчүктөр, шаракат эле. Ошентип анан баскетер жыгылып чыга турган болуп калыптыр. Көп окуй берип, ашып окуп коюп. Анан кийин доктурлар анан бар өзүң Кыргызстанга бар деп келсе, анан булар айтыптыр, 2 айга чейин китеп караба, ойлонма. Эс ал. Десе бул университеттен балдар токтоп алыптыр сабак берген. Мен айттым, өлүп каласың дедим, сен көлүңө кет, көрүнбө бизге. Ошол жака барып 2 ай ошол жерде отур. Укта, тур, намазда башка эчтеке кылба сен. Өзүңө кайра кел. Көрдүңбү? Эмне үчүн саң ошол окуткан соо жазыла берет. Элдер айтат, ажеке каят жатат, ошого бар сабак алайлы деди келе. Кой сабагың токтот дедим. Сабагың токтот. Азыр өлүп калыш ойдон кала сабагың бардыгы. Андан көрө 2 ай эс алсаң ара узагыраак кетет. Мына бул бекерден эмес. Бул деген сөз адам ооруп калган учурдан мурда ибадатты кылам деп кыйналып, доктор жаткызып койсоң кыйын болуп, даватка чыгам деп, анан зикир кылам деп, жамаатка барам деп, доктор да кыйнай башканда кыйнабайт кээ бир адамдар. Жазба көтөрүлүп кетет. Жок. Саң ошо соопторуң бар жазыла берет, сен азыр ошого дарылан, аракет кыл деген маани. Ооруп атканда дарыланышың керек, доктурду угушуң керек. Ал эмес тургузуш кыйын болгон болсо, анда парызын окуп, сүннөттөрүн окубай сабыр кылсаң, бирок ошолордун баары соо сага жазылат. Кээ бир кыймылдаган болбойт, анан бирөөлөр болбой ушундай деп ошентип кыйнала берет. Андай болбойт. Эмне үчүн? Ошол сага жазыла берет. Конокко барганда дагы мына ушундай. Бирөөнү конокко барып тарат алып алайын, тахажжуд окуп алайын дедим эле, кандай деп шымаланып, кирип чыгып адамды кыжалат кылып берет. Андай болбойт. А жерде тахажжуд жок, укта ошол жерде. Сага тахажжуд соо жазыла берет иншалла. Ай сен чыгарбаш керек. Дайым окуп атасың, үйдө окубайт өзү. Бирөөнүкүнө барса окуп калат. Бу кыргыздын мусулманчылык кызык эле, ушундай. Тахажжуд бирөөнүкүнө барса окуйт, конокко барса окуйт, үйүндө куптан деле зорго окуйт, окубай эле коёбойт. Аллах Таала ушул жерге чейин окуган хадистерибизди амал кылганды кабыл кылсын. Кудай Таалам жакшыларга шерик, жамандардан алыс кылсын. Ообас омат берсин, тайбас таадай берсин. Айтор Кудайым шерменде кылбасын.